Nah, udah lama banget kita mau riding di Bekasi, baru kesampean bro. Ke Bekasinya jauh ternyata bro. Kita ada teman-teman di Bekasi, udah ditungguin sama teman-teman. Kita lanjut pada saat di atas motor. Nah, dan kita udah sampai di Bekasi. Kita lanjut motoran. Kita bareng-bareng sama RNB. Wah, teman-teman yang ada di Bekasi juga. Kita sengaja nggak begitu lama karena takut terlalu rame. Jadi kita jalan aja, muter-muter ke Grand Wisata dan muter-muter ke mana kali lah. Bareng sama Amin RNB. Waduh. Hah? Moge Club. Oh, NAR Rider namanya. Wah, NR salah berarti gua. Ya udah, ayo kita muter-muter ya. Aduh, belum opening nih. Ayo. Iya. Wow, set. Kaget gua. Kaget. Oke, pagi kali ini saya udah mulai konten lagi alhamdulillah. Kebetulan hari ini Kok kita makin rame, bro?
lewat Kalimalang apa lewat mana? Kagak lewat. Wah, udah tadi bro. Om, Itu lewatnya tadi juga ini sawah-sawah. malah pengen ketemu Mio nih. Oh iya. Kangen. Mio-nya mantar itu kalau dipakai kesini keburu jebol. Mana lo jadi? Belakang. Oh belakang. Ke Galaxy. Ntar ke belakang dulu terus ke tempat sini. Oh hot rail. Enggak. Ini markasnya. Rin. Oh hot rail. Enggak. Ada teman gue tuh opening usaha. Oh iya, bukan usaha apa namanya tuh bro? Dekat ini dekat Jabon Helm lewat dikit belakangan. Oh, Galaxy. Iya. Oh, Galaxy. Nongkrong di sana ya. Soalnya temen gua bro yang opening bro. Aduh. Ayo, muter-muter yuk. Ayo, muter-muter dulu bro, baru ke kafe teman gua bro. Gua nggak tahu jalan tapi. Oke. Jadi kita muter-muter daerah Bekasi, lagi ditemenin sama anak-anak Bekasi. Aduh, terima kasih banyak teman-teman semua udah nyampe temenin. Kita lanjut lagi muter-muter. Mari kita berangkat. Ayo. Bro, bro, bro. Ayo, ayo, muter-muter bro. Ayo. Jadi kita udah di Bekasi. Cari kompa ban gua kempes depan, ban kempes. Ya. Di sel ya. Di pom bensin. Ayo duluan. Ya.
Oh, aman aman. Cuma remnya ternyata nyangkut. Nah, nggak jadi. Enggak jadi. Aman aman aman. Aman. Remnya nyangkut tadi. Ah.